Ketreat aret atum aphan dak ke ta adim ave. Laso apotsi hala akelok kebi lo clean. Lapen mo non kita kangkir lo kita akelok. Lasi KSA aphutin mani nang dak chini. KSA klemtun ke kolam. Oi, laso asonsi komat itum nangchikrong. Ta. KSA inglong phok reject lo dei. Lake mentu lo reject kan? December out lo. Non ako itum ason symbol hini do thukok lo. Hini dak do dei. CPIML alliance. Ako isi abang do thulang halatum ta ASDC pen jangli. ASA ke constitution atum langnoi, 1985 Chokihola conference nelong nang enoi, affiliated with any political party thukok dak do. Clause 8 along nanglang. It is a non-political organization. ASA is a, sar lake, chokche teman, chokche teman, chokche teman, chok, lahelo asong, lake main aim ke, itum osomar teman dun bichar. Halaso ahut abang ke, 2000 aningkan abang ke ASDC pen CPIML chibom dunlo, CPIML alliance kajilo. Non aphi ako itum along ta abang political party pen do rapet nangji, abang atum abang ke la power kar-i pen ajok, laso.